Білемісің, балапан, құрлықта өмір сүретін ең ірі жануар бұл піл. Оның биіктігі 4, ұзындығы 7,5 метрге дейін жетуі мүмкін. Салмағы 7 тонна. Піл бір күнде шамамен 300 килограмм жем жеп, 200 литр су ішеді. Керісінше, ең кішкентай сүтқоректі жануар этрус жеркесері. Салмағы 2 граммға да жетпейді. Ал ең үлкенінің дене ұзындығы 4,5 сантиметр ғана. Өкінішке орай, пілге де, жеркесерге де жойылып кету қаупі төніп тұр.